Speaker mark. Ultime bracciate della serie numero 9 con Federica Sanna, 1,03,06.